Hello, dear my viewers. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. I am Muhammad Usman Goni, your English trainers. Today, in this video, I am going to teach you about present perfect tense. Tóile hás gorí aijja añí onoráre video ibár mazé present perfect tense or babute cíkaiyum. Tóile yar age añí onoráre aró tinnó tense related video ra upload goijjí. Zará zará aijjó foijjonto video ín no sónde óile onorá Rohingya Crazy YouTube channel ot zaiyóre playlist ot zai intu video tinnó asé, tinnó sai félai faribá. Tóile añí beci hotá hoitó no sai, añára sobok gore cúru gorí. Tóile hás gorí present perfect tense zanibar age añáráttu present perfect tense haré hoó yián zana foribó. Tóile present perfect tense, tóile definition or mazé hoódde, añára saiyum de, present perfect tense is used when the work has been done but its effect lasts. Present perfect tense hoóde ibá estemal óde zeéñtte niki honókkan ham goijjó giyói, kintu yíanor folafol, yíanor feeling aijjó foijjonto asé, yíanore present perfect tense en hoó. Tóile yían añáráre hone hoiyé? English or definition or mazé hoiyé. Tóile present perfect tense mani óilde ze honókkan ham solodde zobanar mazé óigiyoi, kintu yíanor folafol aijjó foijjonto baki asé, yíanore present perfect tense buli hoó za. Buzí faijjó né? Ze honókkan ham solodde zobanar mazé, yátoba solodde zobanar mazé hotún age óigiyoi, kintu yíanor feeling, yíanor folafol ziyán asé, yían aijjó foijjonto baki asé, yíanore present perfect tense buli hoó. I hope onoráttu yían clear óiye buli acá gorír. Tóile perfect tense keéngorí óre bone de? Hoilla óile present perfect tense bone de? Tóile present perfect tense bone de óile structure óilde foila cúruttu subject táibo, baade have yátoba has. Foila cúruttu subject, baade have yátoba has táibo, baade have yátoba has or thík fore zaiyóre uggúa verb three aibó, baade boibó de object yátoba extension. Buijjó né? Object buli boibó yátoba extension, yar fore fore igan ki goríbo? Boibó. Tóile añára mesal sailé cúndor gorí buzí faijjum. Mesalor mazé hoódde, añí añár homework gorí félaiyí. Tóile añí añár homework gorí félaiyí. En hoilé English or mazé hoibó de, I have finished my homework. I have finished my homework. Tóile añára bonibar cúruttu ki loiyum hoiyí? Subject. Tóile I hoóde ibá subject. Tóile añára subject ó faiyí. Tóile have yátoba has. Have hoóde ibá, have hoóde ibá plural subject olla. Tó intu I olla yó. I hoóde ibá plural subject né? No. Tóile dóijja bainda asé de añára zani de, I hoóde ibálla have hoóde ibá estemal ó. Tóile añára I aiccé de tolla subject, I aiccé de singular subject aiccé, kintu I aiccé de yíanolla añára have loiyí, tóile añára have ó faiyí. Tóile íbar fore thík faicé ze añára ki boiyum hoiyí? Verb three. Tóile finished hoóde ibá verb three, añára verb three ó faiyí, endilla my homework. Yían ki? Object ó faiyí. Tóile subject, baade uggúa ki aiccé? Helping verb, baade verb three, baade ki? Object. Tóile structure onuzayi añí boiyí. Tóile yían sentence óigiyoi. Zeén niki, I have finished my homework. Añí añár inzare gorí félaiyí. Añár homework ore añí gorí félaiyí. Tóile I hope structure enán estemal gorí óre onorá házar házar sentence ókkol banai faribá. Ar zodi practice goródde óile onoráttu aró cúndor gorí óre ki óibo? Endilla yad táibo. Tóile arekkán sai, zeén niki, she has folded her clothes. She has folded her clothes. Íbaye íbar hoorore bas gorí félaiyé. Íbaye íbar hoorore ki gorí félaiyé? Bas gorí félaiyé. Tóile has hoóde ibá third person singular number olla aiyé de. Mane subject zodi third person singular number ot dóile has hoóde ibá estemal óibo. Mane tóile añára has ibá kiyólla estemal ót faiyí? Buzí faijjó né? Tóile she has folded her clothes. Íbaye íbar hoorore ki gorí félaiyé bóle? Bas gorí félaiyé. Tóile folded ibá óilde verb three, fold mani bas gorón, hoor suar. Ziín niki cíak biyák asé, ínoré bas gorónor hoóde fold, ibáre verb three banai de tolla folded aiccé de. She has folded her clothes. Íbaye íbar hoor suarore ki gorí félaiyé? Bas gorí félaiyé. Tóile onorá yían buzí faijjón buli acá gorír. Mani present perfect tense loiyóre keéngorí sentence ókkol bana. Endilla añí onoráre aró mesal di, zeén niki, I have cooked rice. Añí hána toiyari gorí félaiyí. I have cooked rice. Añí hánar ki gorí félaiyí? Toiyari gorí félaiyí. Tóile añára match gán ziti giyói. En hoilé, we have won the match. We have won the match. Añára, sorry, añára match gán ziti giyói. Tóile onorá structure yíanoré cúndor gorí buzí faijjón buli acá gorír. Baade asé de just, already, still, yet, since, for. Mane, tóile are generally used with the present perfect tense. Just, already, still, yet, since, for hodin bóle hás gorí estemal gorí fare, hoçé hoilé present perfect tense hoóde íbar mazé estemal gorí fare. Hondin? Iín añí onoráre foijjí de iín. Iín óilde adverb of hodin time, ziín niki present perfect tense or mazé ki gorí fare? Estemal gorí fare. Hás gorí video íba gorónor baade, mani sobok íba céc gorónor baade, añí onoráre areggúa zibá niki foroforti video loire házir óiyum. Tóile iín keéngorí uses goré? Just, already, still, yet, since, for, iín keéngorí estemal goré? Honnát boóile hoilla gorí estemal goré, hoilla gorí mani tule, iín related uggúa video ainnúm, onorár mind or mazé ziyán confusion asé, yíanoré clear goríyum. Tóile añára tobiyó diyán mesal sai, already loiyóre. Already mani óilde age bari. Tóile añára yían present perfect tense or mazé estemal gorí sai. Hoilla? Tóile mesal, example óilde, Rohim has already eaten rice. Tóile Rohim subject, helping verb uddúa eaten zibá asé, verb three asé, íbar dormiyanor mazé already hoóde íbaré ki goijjé añí? Búa goráiyi. Bad ar bad bái yían. Tóile yían mani uiththé de, Rohim has already eaten rice. Rohime age bare bát hái félaiye. Tóile already r mani ki buijjí añára? Age bare. Already r mani ki? Age bare. Tóile Rohim has already eaten rice. Rohime age bare ki gorí félaiye? Bát hái félaiye. Tóile already íba añára hoçé estemal gorí faijjum hoiyí? Present perfect tense or mazé estemal gorí faijjum hoiyí. Tóile añí onoráre estemal gorí gorí dahái. Tóile arekkán doubt asé, ze niki añára do already íba past indefinite tense or mazé estemal goijjí de, éilla hoi fari. Tóile ereká present perfect tense or mazé estemal goijjé. Éilla óile, tóile British English or mazé present perfect tense or mazé already re estemal goré. American zibá niki English asé, íbaré past indefinite tense or mazé ki goré? Estemal goré. Buzí faijjó né? Ze niki Rohim already ate rice. Rohime age bare bát hái félaiye. Tóile uggúa areggúa zai, just loiyóre. Just óilde, be careful, I have just broken a glass. Uciyar ó, añí ehón ehón ki goijjí, golocor báñgi félai di. Tóile íba British English or mazé present perfect tense or mazé estemal goré just hoóde íba. Tóile past indefinite tense or mazé just hoóde íba past indefinite tense or mazé yó estemal gorí fare. Zeilla niki, be careful, I just broke a glass. Uciyar ó, añí uggúa ki gorí félai bóle, golocor ki gorí, ehón báñgi félai di. Éilla mani uçíbo. Onorá video íbaré buzí faijjón bóli acá gorír. Present perfect tense ar hoó keéngorí bone, íba yíanoré yó onoráttu clear óibo bóli acá gorír. Onoráttu zodi video gom lage dóile uggúa like, comment, share goríba, táki onorár dóil bái ar zone cíki fare fán.